Ya Rab. الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد حبيب رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم علمنا يا مولانا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وانفع الخلائق أجمعين اللهم ارحمنا فوق الأرض وارحمنا تحت الأرض وارحمنا يوم العرض برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أخلقنا بأخلاق القرآن وأدبنا بآداب نبيك العدنان واجعلنا يا مولانا يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين من المخلصين يا أكرم الأكرمين والحمد لله رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين على نية القبول واستعطاف لقلب الرسول الفاتحة. بس زنگی ما بی سکنی یا قطع خبری بدن. طبعا درسی چونی ما سر ندم بر او پشمام نقی بزمانی کرمانجی انا داقی انسان پشمام دبی روی قیامته. طبعا ما بو هوا سلسلة که وجيج اي الله سبحانه وتعالى الشوري الله سبحانه وتعالى كتبي قرآني ده اي نقلی چونی ما بری انسانی کافر دبی یا لیتنی کنتو ترابه روی قیامته دبی چه؟ یا لیتنی كنت ترابا قندي پشمان دبي. طبعا بعد فضل الله سبحانه وتعالى هرو إن شاء الله بإذن الله تعالى أي قدنج شوري الله سبحانه وتعالى وجد كتابي قرآني دوي الله سبحانه وتعالى مرة هاول ده. طبعا إنساني داقي پشمان دبي روي قيمته دبي چه؟ أي هرو دبي يقول يا ليتني قدمت لحياتي يا ليتني قدمت لحياتي دبي كيشكو محاسبي أخيرتي بكرة هفجي آية شوري الله سبحانه وتعالى كتبي قرآن دو الله سبحانه وتعالى جمع رها ودده معناها محاسبي خبكن فدبي يا ليتني قدمت لحياتي شبود ماي كبار ودلول مسلمون ماي كبار ودلول ف روی قیمت داقی انسان پشمان دبی یا لیتنی قدمت لحیاتی. همین رو مثالی که چوچه کنه اول دن داقی و انسانو ناخینن یا جی دساختن یا جی خواندنی وان ورد حرمه در داتن شغل عامل شغلن دبین چه؟ که اشکا ما بخواند و ام استاز در کتانه که اشکا ما بخواند و ام محامی در کتانه که اشکا ما بخواند و ام تختر در کتانه وهذا بين فنفس كذلك روی قیامت انسانی پشمان دبه چه؟ یا لیتنی قدمت لحیاتی کشکا محاسبی آخرت بکره کشکا محاسبی ایر محاسبی جهنم و جنت بکره کشکا محاسب بکره که پیش الله سبحانه و تعالی بس کرم نفس و موقفه دو پیر از شغلم ياكل جمع شغله مدين سكين سكين مرة وساقط مكيش كما بخونده مردم نه بخونده مش مكتبة الرافين فهم ناكل ورشة شغلن فشوت بيرمن شوري الله سبحانه وتعالى يا ليتني قدمت لحياتي. فيا شباب حياتي وي وادبي قزين ده حياتي أخرتي لأنه في حياتي هم ده عايشين أبو حياته أبو چیه؟ نیوان هم نیوان سر عردی دنه و مثالی که چوچو کنه جوار خبر دم چو هم نیوان سر عردی دنه یا شباب داقی هاوین ته تل خود حیره تحاسبی خو کنجه کنجه هاوینه دکه ته کنجه پی قد در دخه ته کنجه تانک در دخه معنی ته هاوینه خو که و داقیش بستان ته دی سال خود حیره ته کنجه قولنگ در دخه و کنجه ریس ذکره و دوازه دار چوکت و دکره و تسوب و دکره مع تبراک بینی خیره سوره. طيب هلوارن ام پرس کن عجب جفستانه هاوینه پسه حسابی خود کن کنجه خود غیرینن نه غیرینن هلوار ام پرس کن. Qumre hesabî xwe dikin, kincê xwe dixeyrînin. Ji vistanê û havînê ve dixeyrîn kincê xwe. Naxeyrînin. Xêr e. Hewno î vê dinê ne. Me heftê çûnî gû çi heywanetî li ser erdê dinê rûyê qeymetê çi dibin? Dibin ox. Me wa gû heftê çûnî. Eno xêr e ê li vê dinê ne wino. Fes çû em nîvan darin seke het ji vistanê ya vîne em li xwe de heyrin kincê xwe em kê çi xwe kin. Ciyê me ne li vir ye şebab. Ciyê me li oxîretê. Ciyê me li cinetê. Ciyê me, ciyê me yê esasî, bajarê me esasî ku derê cinet e. Fewakî din em bi xwe em kê xwe têkin cehnimê. Xwedê me neke ji wanî dikevin cehnimê. Xwedê me neke ji wî însana. Em bi xwe em kê xwe têkin cehnimê. Rebbeîn me re dibe wana bikin manê hûn têkevin cinetê, lo wana bikin, lo wana bikin, lo wana bikin. Êno no. Em ê xwe çi dixwazin? Cehnimê em kê em dixwazin. Parî sahane wa dibên. Dibên lo em ê parîkê di êr de bişewtin, em ê paşê derin. Ji wan kirê wane ye. Em ê parîkê bişewtin, na ore em ê parîkê bişewtin em ê derin. Feya şevo dibê ya leytenî qeddemtu li heyatî. Keşko. Wê keşkoyê gindî jî bûş bûşê çû. Xêr e, sebeb çî doqî wa dibê? Li eno dibînê. Însanî hesabî cinetê kirî, hesabî royê qiymetê kirî dibînê. Ya şebab, royê qiymetê ba'dê hesabo însanî di cehnimê de li jûrê xwe ser dike, hafê xwe ser dike, însanî cinetê de dibînê. Çû cinetê de ne, çû kêf dikin, kêf kêfê wan e, dibînê. Û însanî cinetê de Bi çavê xwe însanî cehnimê de dibînê. Dibînê. Çû dihezbin. Çû dihezbin, çû derdikin. Hîn nav hedîsa re heye jî dibê royê qiyametê doqî însaneke dikevê cenetê. Pirs dike, Ya Reb, konî meriyê min? Filan evê re dimeşîm konî ye? Allah subhanehu ve teala pêşê dike. Dibê li wir sêr dike li koyê. Li wir sêr dike çi dertê? Wê însanê di cehennemê de dişewtê û bon dike. Wê însanî ketî cenetê dibê çi bûye re? Dibê mibta re got wano bike, mibta re got wano bike. Te gi nedo min. Fe Allah subhanehu ve teala li me were rehmê. Fe xêr we dibe leano gindi dibînê. Însanî cenetê de dibînê wê ser xwe de şixulî. Lê dibê çi? Ya leytenî qeddemtu li heyatî. Keşko min jî wek vî hesabî axîretê bikira. Keşko min jî li miyê xwe di wextê re bikira. Keşko min jî li miyê xwe neaxirandiba. Keşko min jî gulçê xwe kiriba. Keşko min jî Quran hefiz kiriba. Û het nav hedîsa de heye ya şebab. Di cinetê de însan hene bi hesret dimînin. Di cinetê de ketî cinetê û poşman dibe hesret mayî. Xêr poşman dibe hesret mayî. Me got çend cinet çend derece ne? Heft derece ne. Heft derece ne. Derecî yekê li derecî hafî xwe sêr dike. Derecî didiyê derecî hafî xwe yê sisiyê sêr dike. Derecî sisiyê derecî hafî xwe yê çarê sêr dike. Li hev di sêr dikin. Dibînê hew derecî yekê derecî didiyê jê ji wê derecî yekê çêtirtir e û jê rindtir e. Ê dibê çi? Keşka min jî wana bikira biçûma derecê didiyê. Keşka min jî wana bikira biçûma derecê sisiyê. Fa dibê ya leytenî qeddemtu li heyatî. Sallallahu aleyke ya seyyidî ya hebîbî ya Resulallah. Hedîsê Pêxember sallallahu aleyhi we sellem qala Resulullahî sallallahu aleyhi we sellem Îxtenim xemsen qeble xems. Îxtenim xemsen Qeble xems. Pêxemberî me sallallahu aleyhi we sellem divê hesabî pênco berî pênco bike. Hesabî pênc tişta berî pênc tişta bike. Çi wê hesabî em kê bikin? Ê yekê dibê çi? Îxtenim xemsen qeble xems. Dibê şebebike qeble haramik. Hesabî xwe bike. Tê cone. Tê ser xwe ye. Hesabî xwe bike berî tu kol dibê. Çi bikin? Ya çawa însanî şe sax ser xwe kanê li mêkê. Kanê roj çiqo rik'et li mê bikê. Însanî sax ser xwe kanê qiyam lê li mêkê. Welakin însanî kol nikanê. Xêr e hal di wî de nema. Fe pêxemberî me sallallahu aleyhi we sellem dibê iqtenim xemsen qeble xems. Însan hene kol kol bîne bi çavê xwe dibînê yakî yakî şeva pîşê li mê dikê û. Û sicûd dike û radibe û rûdinê. Li wî sêr dike dibe kêşka ez jî wena şabo bûm û min jî wena li mê kira. Poşmon bî, hesret ma. Got bî ortax nikanê. Fedibê ixtenim xemsen qeble xems. Şebabike qeble her Dibê şebabike qeble heremik. Wa sihhetike Qeble seqemik ve sihhetuke qeble seqemik. Ya şebab însanî sihhet ono ser xwe, konê re bê rûnê li mêkê, konê erê comiyê, konê pênc wext xwe li mê comiyê de bike. Lano ser xwe ye, sihetlî ye. Sihetê gindî în xweş yanî în în ser xwe ye mêrik. Însanî kal nikanê. Rehet dibe. Hîn min re bi malê gindî bilind bê jî taqî sê çarê bê kok nikanê dayê. Ve Pêxemberî me sallallahu aleyhi ve sellem dibe hesabî xwe bike. Hîn tu tu sihetî tu ser xwe ye. Însanê con kanê rojê bigire. Welakîn însanî kol mezin bî bi emir şekir vê re dextê dil vê re nikanê rojê bigire. Ve Pêxemberî me sallallahu aleyhi ve sellem dibe rojiyê xwe bigire berî tu kol dibe. Rojiyê ê sinê sallallahu aleyke ya seyyidî ya hebîbî ya Resulallah. Dibe ve ğinake qeble feqrik. Ve ğinake qeble feqrik. Doqê însan zengîl konê sadaqa derxê, konê vê însanî ra harikê, konê vî ra harikê, konê vî ra harikê. Welakê însanî feqare. Yanî feqareyê ya do bare bişoxlê heqê xwarinê xwe û kirê xwe û fawatîrê xwe derxê. Nikonê. Welakê însanî zengîl konê pere vê rayê. Fe Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibe hingî pere tarayê sedaqa derxe. Hingî pere tarayê sedaqa derxe. Fe dibe ve ğinake qeble feqrik. Ê çorê çi ye? Dibe ve feragake qeble şuğlik. Ya şebab doqîn ser şuğul û nebûşin. Ne îstixfar kin, ne selawat pira însana wa dibên û bûşin ha. Bi zimanî xwe ke îstixfar kin, selawata bikişîn. Dibên çi? Em nebûşin. Xeyr rûyê ser şuğul tu nebûşi. Tayib rûyê etlê tu çi dikî? Rûyê etlê tu çi dikî? Xeyr rûyê şuğul derseyê tu neke dersê tu şuğulê tu nebûşe. Rûyê etlê tu çi dikî? Fe Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje ve feragake qeble şuğlik. Î pêncê çi ye? Dibe ve heyatuke qeble mewtîk. Seyidna Ömer radıyallahu anhu dibê çi? Dibê radıyallahu anhu ve ardah. Hasibu enfusakum qeble en tehasebu. Hesabî xwe bikin. Hesabî xwe bikin lano kê muhasebe bin. Dibê bi xwe xwe muhasebe kin berî wextî çi tê? Berî wextî hesabı tê. Lano vê dinê bi xwe xwe muhasebe kin wela we vê guno kirî, we vê we vê tişto kirî, we vê mesiyeto kirî, we xirov serê filanî kerî, we vir kirî, we der kirî. Hûn kanin vê dinê îstixfar kin bon Rabbil Alemîn kin Allah Subhanehu ve Teala te re af kê. Welakin rûyê qiymetê doqî defter werê girtin tu çi xwe yanî tu sed rekat li tu 1500 rekat li mekê defterî te orta xwe dikirtin. Orta wextê hesabû bî. Fe hadisê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem Allah subhanehu ve teala dibê çi? Dibê ew Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê çi? İnnallahe yubsutu yedehu billeyli liyetube musi'un nihar. Dibê Allah subhanehu ve teala destê xwe bi îvarê dirêj dike manî çi? Manî li ser însanî gune kirî bon Rabbil Alemîn dike. Ya Rab ji min re af ke. Ya Rab ez tobe dikim. Ji min re af ke ya Rab. Allah subhanehu ve teala jê re af dike. Dibê yebsutu yedehu fîn sallallahu aleyke ya seyyidi ya habibi ya Resulallah. Dibê ve yebsutu yedehu fil leyli liyetube musi'un nihar. Tak destê xwe min bîver dirêj dike, min bi sibê dirêj dike. Yani çi ye şebab? Qopiyê tobekirinê 24 saet vekirî ji te re. Kijan wextê bî tu kanî tobe kê. Heta însanî li mê nake. Tu vê re dibê birakê me dest li mê bike, tu xê li mê nake. Te re dibê çi? Yê xelo sibo sibê de kê dest li mê bikim. Seba sibê zû de li miyê sibê de kê dest pê bikim. Ê xêr xêr tu nake li mê nake. Sebeb çi ye? Li miyê eşê de dest pê bike. Bi dest pê bike. Yekî baqil jî kêlekê rûniştiye wana bike. No, no meşe ê ke sibê de dest li mê bike. Ê ke sibê de li miyê xwe bike. Ke sibê de li miyê xwe neke no meşe. Xêr no meşe. Xêr qopî tobekirinê hat girtin çima? Nehatî girtin. Kanî li mê kê? Sallallahu aleyke ya seyyidî ya hebîbî ya Resulullah. Ulemayê me radiyallahu anhum dibên La la tebi'al baqi bil fani. La tebi'al baqi bil fani. Ya şebab şurê ulemayê. La tebi'al baqi bil fani. Fe ulemayê me radiyallahu anhum dibên çi? Tiştî Em çû baqî we fenî ya şebab. Naka pir însanan pir însanê Tirkiyê bi kê re rûniştine? Hewş neyê wan e bi kê re rûniştine. Fe naka ê wê hewşî gurê kêfî xwe çêkê? Çê nakê. Ê wana delîzekî seramîkê. Were ekê delîz wana gî seramîk kim û ekê hewşê xwe gî pak çê. Neyê gindî çê nakê. Çê nakê neyê gindî ye. Xêr e, neyê gindî ye. Teyeb em wê însanî rakin em têkin hewşî ginde. Ê hewşê xwe pak çêkê? Ê çêkê. Xêr e, hewşê gindî milikê gindî ye. Feya şebab vê dinya ne ê me ye. Axîret, cinet ê me ye. Fe ulema dibên çi? La tebî'el baqî bil fanî. Yanî dinê Bi cinetê me gawrin. Xelis min re hedefî we cinet bê. Îlahî ente meqsûdî we rîdaka metlûbî. Ya Reb ez rizqê te dixwazim. Fe hedîsê Pêxember sallallahu aleyhî we sellem dibê dibê doqî we dua kir we bon Xwedê kir we cinet jê xwest. Bibên çi? Ferdewsil A'la bixwazin. Sallallahu aleyke ya seyyidî ya hebîbî ya Resulullah. Û pê ulema dibên çi paşê? La tebî'el baqî bil fanî we la tebî'el ghalî bil rexîs. Ya şebab mulahaza kin dinê de ono gitiş boye. Bes çi erzan e? Benî odum erzan e. Waye lê ne waye? Gitiş boye. Di dinyê de gitiş vaye, bes însan erzan bîye. Lê ulema dibên çi? Wela tebî'el ghalî bil rexîs. Xêra em erzan di dinyê de, leno dinyê ne yê me ye, axîretê me ye, cinetê me ye. Mewqeyê me esasî cinet e. Ciyê me esasî, dewletê me esasî cinet e. Seyîd Nedem ku do ket? Cinetê. Tu ku de bî? Cinetê do. Paşê do kesa erdê dinê Allah subhane ve teala Seyîdna Adem û dêkê me Hewa û Îblîs û Me'rêva her çar do xistin erdê dinê. Fe ciyê me axîretê cinet e. Wela tebî'el ghalî bir rexîs. Paşê dibe çi? Sallallahu aleyke ya seyyidî ya hebîbî ya Resulallah. Birê rûnî tê bîrê te vê hedîsa. Wela tebî'el ghalî bil rexîs. Xwedê ji te razî ya Reb. Elmuhim fe hedîsê me ew ya şebab Ey Allah subhanahu wa teala ya leytenî qeddemtu li heyatî. Ya leytenî qeddemtu li heyatî. Ewelî dersê me got çi? Me got doqê însan doxînê. Safî yekê, didiyê, sisiyê, çorê, pêncê. Doxînê, doxînê, doxînê toliyê gi saqitî do tê şixulêkê xwe. Estağfurullah. Ala elbek. Toliyê de tê şixulêkê xwe. Fe pûşmam dibe, dibe kêşka min bixwenda ez toxte derketime. Kêşka min bixwenda ez soz derketime. Kêşka min bixwenda em muhamî derketime. Pûşmam dibe. Fe ya şebab min re em jî. Li axîretê poşmam nebin. Kêşka em ser xwe de bişaxilîna. Me cinet dest xwe de kira. Kêşka em ser xwe de bişaxilîna me riziqê Allah subhane ve teala bibira. Kêşka em ser xwe de bişaxilîna me hezkirî Rebbil Alemîn bibira. Kêşka em ser xwe de bişaxilîna Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji me hez kira. Mira em jî poşmam nebin di axîretê de. Fe-Allahümme ec'alna minellezîne yestemi'ûnel qewle feyettebi'ûne ehsene hadîne mehdiyîn geyre dallîne welel mudillîn. Allahümme teqebbelha minne bi sirri esrarî sûretil Fatiha.